dans la forêt de Fontainebleau. Oh, forêt adorée encore, Fontainebleau. Dis-moi, le gardes-tu sur le tronc d'un bouleau, ce nom que j'appelais mon espoir et mes forces, et que j'avais gravé partout dans tes écorces. Elle, enfant comme moi, nous allions, le matin, respirer les odeurs de verdure et de thym, et voir tes rochers gris s'éveiller dans la flamme. Puis, quand se reposait celle qui fut mon âme, lorsque tes horizons brûlent, que, vers midi, le serpent taché d'or se relève engourdi, je contemplais, effroi d'une âme sérieuse, cette heure du soleil, blanche et mystérieuse. N'est-ce pas que vous étiez vivant, noir feuillage, immobile et triste sous le vent, comme une mère qu'un dieu rend docile à ses chaînes, et vous, colosse fier, arbre noueux, grand chêne, rien n'agitait vos fronts, par le temps centuplé. Pourtant vos bras tordus et vos muscles gonflés, ces poses de lutteurs affamés de carnage, que vous conserviez, même à cette heure où tout nage, dans les vives lumières et l'atmosphère en feu, laissez voir qu'autrefois, sous ce ciel vaste et bleu, vous aviez dû combattre, ô géants centenaires. Au milieu des titans vaincus par les tonnerres. Et vous, rochers sans fin, suspendus et croulant, sur qui l'oiseau sautille, et qui, depuis 1000 ans, gardez, sans être là, vos effroyables poses, la mousse et le lichen et les bruyères roses, ont beau vivre sur vous comme un jardin en fleurs, ne devine-t-on pas dans quelle âpre douleur un volcan souterrain, contre le jour qu'il brave, jadis vous a vomi avec un flot de lave? Les sauvages buissons de murs diaprés, aux rayons du soleil montraient leurs fruits pourprés. À peine si parfois, parmi les branches hautes, un léger mouvement me révélait des hôtes. Et pourtant, si ma main, écartant leurs fouillis, eût fait entrer le jour dans ces vivants taillis, j'aurais vu s'y tapir dans les ombres fumeuses l'épouvantable sein des bêtes venimeuses. Or, je disais devant ce spectacle divin, poète, vole-toi pour le vulgaire vin, qu'il ne puisse à ta muse enlever sa ceinture, et souris-leur, pareil à la grande nature. Sous ta sérénité cache aussi ton secret. Réponds, ai-je tenu ma parole ou vrai? Et n'ai-je pas rendu mon âme et mon visage silencieux et doux comme un beau paysage?